O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. O le mea lea ua ou tuuina atu ai o ia i le malosi silisili nuu, na te faia lona lava loto ia te ia, o ou tuli eseina o ia, ona o lona amio leaga. Esekielu o le mataupu 31 le fuaiupu 11, ua fai ma matua. O le manatu autu e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa e faapea, E pau le ua maualuga, e pau le ua maualuga. Greatness will fall. O le vaega o le tusi na tatou faitau ma faalogologo i ai, o le valoia lea i le perofeta o Esekielu o mala ma puapuaga o le a oo mai, le faaumatia ma le faaleagaina o le Malo tele o Aikupito ma le tupu tautaua i lona saua o Farao. Ae faaaogaina e le perofeta le isi foi Malo e sili atu lona tamaoaiga, e sili atu lona malosi faafitafita, e sili foi le popoto ma le atamamai o ona tagatanuu e fai ma faataitaiga. O le tupu ma le Malo tele lea o Asuria. Le tupu ma le Malo na faatusaina e Esekielu i se laau tele ma le maualuga ma le mafala. O se laau e malosi ma le matagofie le vaai. Mai lava i lona tumutumu e oo lava i ona aa. O ona la ma lona paolo e ofaga i ai tupu ma perenise o isi atunuu. E manaonao ma mataua i ai le toatele o ona fili. E faapea nisi o le suesue o le Tusi Paia, o le tupu lava lea e tautaua o Nepukanesa ma le Malo tele o Papelonia. Ua faaigoaina i le feagaiga tuai, o le Arasi o Lepanona. E le o Nepukanesa ea lea na ia saunoa ina ua vaai atu e matagofie le malosi, le tele o lona Malo, na ia faapea ane ai, E le o Papelonia tele ea lenei na ou faia i lou lava malosi? Fai ma fale o le Malo e viia ai foi lou mamalu. E le i uma lelei atu ia ana upu, ae liu loa ma manu ae fa, taumafa i le mutia ma faasau i le malu o le sau o le vaveao. E pau le maualuga. E pau ona o le faamaualuga. E pau ona o le fia pule, o le faafia faasausili, le loto fefete ma le le alofa. O ai o tatou e sili? Pe faaupuina foi faapea, o ai o tatou e sifi? O se fesili ma se finauga masani lenei, i totonu o so o se faalapotopotoga, so o se sosaiete, o se atunuu po o se Malo, e oo lava i totonu o aulotu ma ekalesia. O ai e sili? E pei ona tatou vaai ai i mea o tutupu i le lalolagi i le va o Malo ma atunuu, o le suega lava o le pule ma le malosi po o le power. O le manumalo po o le sili, o le mea e manaomia ina ia ola le tagata. Ia manumalo ae le o le toilalo. O le saili malo foi, i lou manatu, o le mea alofa mai le Atua. E oo lava la i soo o Iesu, sa i ai tagata e le fia toilalo, sa i ai soo e saili malo, ae na i ai foi soo e fao malo, ma ua tauau ai na taotaomia ai le soifua galulue o isi o le ausoo. O lo o i ai le fetalaiga a Iesu i le mataupu lenei, e pei ona faamaumauina i le Evagelia a Mataio i le mataupu e 5. Afai e fia muamua se tasi, ia avea o ia ma mulimuli, ma auauna foi a tagata uma. O le saili malo o se mea lelei lea, ae a tautaumia ma aafia ai le soifua fia auauna o lou uso a tagata, na tatou faia fua lea o nei mea. O lape masani o le olaga, e faaeaina loa ma siitia tulaga, vave loa le manatu, o ia ua sili, o ia ua mamalu ma tulaga maualuga, ona faapea lea ona vaai maualalo i le isi. E lelei le faaeaina, aua ua tauia le tautiga. Peitai, o le a faia lea ma tuiga e seesee ai, ma soona fai ai tagata ina ia ifo mai ia te oe. E le o le pule la, ae o le pule tautua. E le o le tupu foi, a o le tupu auauna. O nei aso ua taumafai tagata e tutū i tulaga maualuluga i auala faapiopio. O le loto fefete, o le faasausili, ma le le alofa. Ua tualima le tagata vaivai, ma foliga mai ai foi e le ono mea se tagata amiotonu ma le agamalu. Ui lea, o se mea faivavale lava le mataupu a le lalolagi, aua o lo o i aao o le Atua mea uma na ia fai. O lona uiga, e le taimua le lalolagi ma ana faiga faavae i le faaolataga, aua o le mea moni, o lo o i le Atua lea, ae le o le tagata. E saili i lalo o Malo. O se tala faigofie lava i le liutino tagata o le Atua, na afua mai i mea faatauvaa ma le lē taualoa. Fanau mai le fale o manu o se nofoaga maualalo, ae taualuga i le satauro mataga. O le mataisau lena ua na aumaia le faatofalaiga lelei e sui ai le faumalo ma le faualuga. Samoa e, o le feau lena le talalelei mo i tatou lenei taeao. Aumaia le faamagalo e sui ai le feitagai, le mautinoa e sui ai le masausau, le fealofani e sui ai le taulamalama. O le ola faavavau e sui ai le oti atalii. Ina ua maualuga lona alofa iā i tatou, e ala i le faaolataga na ia saunia o lona alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, e maua le ola ma maua atili ai lava. Ia manuia tele le usuai atu o le tatou atunuu i feau ma galuega o tofi ma tiute ma o tatou valaauina i lenei foi aso.